Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гери ургъан авруйгъан гишиге къуллукъ этмей, шогъар болагъан кёмегин этмей къоймакъдыр. Ва айман айтгъан: ومن سعى لمريض في حاجة قضاها أو لم يقضها خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ким авруйгъан гишини къуллугъуна, гьажатына айланса, шону битдирип болса да, шо къуллугъун битдирип болмаса да, шо анадан тувгъан йимик гюнагьларындан чайылар, шону къуллугъуна айлангъан саялы деп айтгъан. Шолай уллу даража бар авруйгъан гишиге бир гьажатына, къуллугъуна айланмакъда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гери ургъан гишини гьакъын берип бола туруп бермей къоймакъдан. Ва айман айтгъан: ومن أبطأ على ذي حق في إعطاء حقه له وهو يقدر على أداء حقه له فعليه خطيئة عشار. Ким, деп айтгъан, гишини гьакъын берип бола туруп, бермей артда къойса деген. Масала, борчум бар мени биревге. Берип боламан, бермей тураман. Шогъар, деп айтгъан, налогчуну гюнагьы чакъы гюнагь бар деп айтгъан. Налогчуну гюнагьын сиз алда да эшитгенсиз, налог жыягъан адамны гюнагьын. Дагъы бир зина этип, оьзюню ташлар булан дагъы такъсырын этип оьлтюргенде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында бир къатынны. Дагъы шонда шону къаны чачырагъандан бир жиргенген болгъан бир асгьаба. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан огъар: «Сен ондан жиргенесен, дагъы шогъар ким тавба этди?» — деп айтгъан. Оьзю шону йимик тавба этип бажарса, затдан да, налог жыягъан гишиден де гечер эди Аллагь деген. Шолай тавба этип бажарса деген. Бирдагъы керен жумада айтылынды, эшекни къычырагъаны не маънадыр дегенде, Абу Язид аль-Бастамиге о кешиш соравлар бар эди, эсигизде буса. Эшекни къычырагъаны Аллагьны налаты болсун, налог жыягъан гишиге де къычыра деген эди. Шолай уллу гюнагь болагъан саялы мисал этип айта. Шо гишини гьакъын, борчун бермейген гиши, берип бола туруп, шолай гюнагьны алагъан гиши. Гьали мунда алда эсгерип гетдим мен. Зулмучу пачаны, зулмучу гьакимни ким макътаса, ким шону ягъы болса, шогъар ёлдаш болса, жагьаннемде де ёлдашы болур деп. Гьалиги заманда бир гьакимни де кёмекчиси болуп ишлеме ярамай. Неге? Гьалиги заманда сав дюньядагъы бары да гьукуматлар налог жыйып, налог булан юрюсе гьукуматлар. Бизин гьукумат буса да, башгъа гьукуматлар буса да. Гьар гьаким сельсоветден башлап оьзлени налог жыягъан тармагъы бола буланы. Шолай болгъанда, шолагъа барып кёмекчи болуп ишлейген гиши шо зулмучу гьакимге кёмекчи болгъан гиши. Муна шу налогну гюнагьыны тюбюне гиреген гиши бола. Шо саялы ярамай гьакимлени ягъында ишлемеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гери ургъан дагъы этген яхшылыгъын бетлемекден де, къызгъанчлыкъдан да, тилчиликден де. Ва аймада айтгъан, Аллагьу Таала айта деп: «حرمت الجنة على المنان والبخيل والقتات». Мен гьарам этгенмен женнетни этген яхшылыгъын артда бетлейген гишиден де, къызгъанч гишиден де, тилчи гишиден де. Шу уьч де гишиге мен женнетни гьарам этгенмен деп айтгъан. Шо саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулардан гери ургъан. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гери ургъан, шунда биз эшитген гьар бир зат булан амал этме. Башлагъынча бир дагъы бир затны айтайым. Дагъы муна айтагъанымда шу байрамны гьакъындан айтма сюемен. Оьзюм, Аллагь буюрса, мен сапар чыкъма сюемен, ёл чыкъма. Шо саялы гьали англатып къояйым сизге байрамны гьакъында. Мунда мен орнумда къалгъан адам ону дагъы да англатар оьзю заманы гелгенде. Дагъы бу ай 29-дан геле. Рамазан ай 29-дан геле. Шолай болгъанда, биз башлагъан эдик талат. Талат гюнден талат гюн 29 бола. Арбагюн байрам. Арбагюн 27-сине геле. Декабрни 27-си арбагюн. Арбагюнню англамайгъанлар бар буса, жагьиллер среда деп айта шогъар. Амма шо гюн байрам бола, Аллагь буюрса. Шуну англатып къояйым сизге. 27-синде декабрьни арбагюн, байрам гюн. Шолай болгъанда шу Рамазан айыбыз бизин 29 гюнден бите. Бусурман айлар я 29-дан бола, я 30-дан. Шу бу йыл Рамазан ай 29-дан геле. Дагъы Давутну рузнамасында 13 сагьатда 24 минутлукъда айы бар шо арба гече. Арба гече, шо талап гюн ахшам 13 сагьат 24 минутлукъ айы бар. Шо булут болмаса, шо гёрюнеген ай шо. Шо бар айта, ай гёрюнме имканлы деп. Шону булан амал этебиз. Дагъы шолай этербиз, Аллагь буюрса. Бу насигьатыбыз имам Шафии радияллагьу ангьуну гьакъындан, ону айтгъан сёзлерини гьакъындан. Гьали муну сиз эшитген заманда оьзюгюзде дагъы пикру болагъан кюйде нечик илму, илмудур. Уллу алим болгъан, уллу илмуну еси болгъан. Сав дюньяда оьзюню илмусу яйылып, гёресиз. Бугюн де имам Шафии мазгьабны ёлунда кёп халкъ, миллионлар булан бусурманлар бар билген. О ачыкъ илмудан уллу адам болгъаны, гьакъыллы, нечик гьакъыллы, итти адам болгъанын да англажакъсыз муну сёзлеринден. Оьзюню Аллагьу Таала бизге шапаатын, баракатын насип этсин. Амин. Пайхаммар алайгьиссаламны тухумундан гелген гиши, Къурайш тухумлу адам. Дагъы Гъазза деген шагьарда тувгъан бу. Гъазза гьали шу Палестинде кёп Газза, Газза деп шу жугьутланы къалмагъары кёп айтыла чы шу Газза. Муна шу шагьарда тувгъан. Дагъы оьзюне 2 йыл болагъанда Маккагъа гёчген булар. Шо Газзадан Маккагъа гёчген. 54 йыл тюгюл яшамагъан. Оьмюрю 54 йыл. Артдагъы 4 йылын Мисриде, Египетде йиберген, шонда гечинме де гечинген, жума гече. Маркача намаздан сонг жума гече 204-нчю йыл бусурман тарих булан. 150-нчи йыл бусурман тарих булан тувгъан, 204-нчю йыл оьлген. Шолай болгъанда, 200-ню тайдырсакъ, гьали 1421-ден 1200 йыллар алда эди. Оьзю ярлылыкъда, дагъы анасы булан зат этген, къарагъанда атасы муну гечинип къалгъан шо гиччилей. Шунда язгъан, анасы булан оьсген ярлылыкъда. Онча да ярлы болгъан булар, оьзю бек илмуну сюеген яш болгъан бу. Даим алимлеге барып, тынглап, шоланы дарс берегенине шулай язма заты болмай, сюеклеге, гьар затгъа да яза туруп, уьюню мюйюшюнде жыйылып, тёбе болуп бола болгъан сюек кесеклер. Шогъар шодан гьар бир тюрлю зат, кагъыз алмагъа акъчасы ёкъ. Рабиъ, Сулайман булан Рабиъ деп муну булан ёлдашлыкъ этип тургъан имам бар. Бу айта, имам Шафиини алдына, абзарыны алдына шону илмусуна тынгламагъа дюньядан гьар ерден гелген халкъны гелген тюелерин санагъанда 700 тюе тапдым бир гезикде. Шолай дюньядан гьар ерден халкъ жыйыла болгъан шу имам Шафиини илмусуна, шондан илму алмагъа, тынгламагъа. Шончакъы да илмусу оьзюню шончакъы да уллу болса да, дагъы оьзюню оьзю бек тёбен гёреген гиши болгъан. Дагъы айта болгъан: бир адам булан, бир алим булан мени бир илмуну гьакъында сёзюм болса, эсиме геле эди дей гьар заман: я Аллагь, да шу айтагъан тюз болуп чыкъды дей. Шонча да оьзюню тёбен тутагъан гиши. Менлик болмагъан. Имам Шафии айта болгъан, радияллагьу ангьу: илму талап этмек, илму охумакъ артыкъдыр сюннет намаздан эсе, савабы илму охумакъны артыкъдыр. Дагъы да айта болгъан, радияллагьу ангьу: дагъы инг оьзюгер зулмучу адам, дагъы оьзюгер абур этмейген гишиге абур этеген адам. Оьзюню танымайгъан гиши макътаса оьзюню,